Taggara ur tt-ssawaɣ ila deg upulayi, ila anga nniḍen. Ffɣeɣ-t akk. Tura ad d-uɣaleɣ. D'accord, d'accord. Oh, ddexxan a Racid. Seg wasmi i uɣeɣ tiyita-nni i ttaxreɣ i wayen din. Aya ddexxan-agi greɣ-t. Acu d-yewwin ddexxan-agi s allaɣ-ik? Steqsaɣ-k-id kan. Allah Rebbi, semḥet-iyi. Ar azekka, ncallah. Sani ara truḥeḍ a Racid? Xir. Xir, ur ttruḥu ara. Kemmini tura d le juge. Nekk wayeḍ, fehmeɣ. Ass-agi ilaq ad ɣ-tifayt lhemm-agi deg nettaci. Nekkini, j'en ai marre. Tayerrist icudden s ufus-im, s tuɣmas-im. Awi-d imsefhamet kan sya. Ttnaɣen akk medden. Iẓerman deg uɛebbuḍ ttnaɣen. Ata zdat-k a Racid, ad d-yini ma yella kra ad as-xedmeɣ. Yella wasmi s-ǧǧiɣ ixuṣṣ-it lḥaǧa, lliɣ i lmendad-is, i wakken ad yili di liser. Sya qqim kan a madam, sya qqim. Kulci yesɛa tifrat. Zgiɣ ḍsiɣ, ɣas akken ḥezneɣ ɣef ɛemmi i iɣerqen si tmurt. Tebɣiḍ tidet? Acu bɣiɣ ihi? Tessneḍ ad twezneḍ awal, ameɛna ur d-yeffiɣ ara seg wul. Dommage. Dima deg-s ruḥeɣ ɣer Sidi Rebbi. Ala, ini-as-d ayen yellan. I wakken ad thenniḍ, ad tesseɣzafeḍ di lhemm. Fehmeɣ wagi. Kulci n wass, acu ara xedmeɣ s Rẓiqa? Tella tigi d as-yifen? Aha kan, Sidi Rebbi yeɛlem s kulci. Keččini d anekkar n lxir, teččiḍ yemyeḥ seg ufus-iw. Tura, tamuɣli-inek, tefkiḍ-tt anga nniḍen. Ameɛna aha kan, tugar-it i tmazirt ur nesɛi zzheṛ, d uccanen ay wansen tameddit-ik. Lukan ad texzum cciṭan, kul yiwen ad yels i lḥeqq-is. Ad tt-nefru. Ata zdat-k ad d-yini ma yella kra ad as-xedmeɣ. Nekk qebleɣ ad iliɣ d aksum, netta d ajenwi. A Laṭif, awer naweḍ ar tigad. Qebleɣ ad nsenni deg wussan. Ameɛna ur tqelliq ara, yiwwas ṣṣeḥ ad d-iḍher. Semḥet-iyi, ɛyiɣ. Ad ruḥeɣ ar azekka. Akka i yi-teǧǧiḍ ur k-ɣaḍeɣ ara ihi? Ḥemmleɣ ad kem-waliɣ, meɛna ma tessusmeḍ. Ṣaḥḥa ay Ṛebbi, d annect-agi i rǧiɣ seg-k. Kuni mazal imawlan-iw, tili mačči akka i tḍerru yid-i. Ugadeɣ yeḥseb akka lxedma ur ttɛeddin ara. Ur tqelliq ara, tura ad tṣubbeḍ. Wala ur ttɛeddin ara, tusmem ɣer yid-k. Nniɣ-ak ad d-ɛeddin, ad d-ɛeddin. Ma tugadeḍ, ad truḥeḍ. Wagi d awal ay d-nniɣ. Acu tebɣiḍ ay d-nniɣ? Ma tugadeḍ, ruḥ s axxam. Kečč d argaz, nekk ad tt-yawin. Aywa, akken i k-yehwa fhem-itt. Akken ur bɣiɣ ad k-nɣeɣ. Ẓer ur tfehmeḍ ara. Ah, aqṣer kan ttqeṣṣireɣ, a tufiḍ. Awi, aqṣer kan nqeṣṣer. Ciṭaḥ kan akka kan zeɛfeɣ. Allah ibarek, taḥanut teɛmer i d-qqaren zzenza. Akken deg isem tenza, aṛbun ifka-yi-t-id, netta d-iruḥ ad yawi sya. Semḥ-iyi, ad awiɣ lqahwa ad d-uɣaleɣ. Alu, axir a Meẓyan? Ça va, lḥemdulillah, akken yebɣa Rebbi. Kečč ça va telliḍ? Lḥemdulillah. Wellah, ad k-rǧiɣ ssmana-agi ad d-truḥeḍ ad tkemmleḍ sya-nni, ad d-truḥeḍ ara. Imi nniɣ-ak-d ḥareɣ, ad tlikidiɣ, ad tlikidiɣ, nekk sɛiɣ les projets wiyaḍ ad xedmeɣ, mačči dagi ad k-rǧiɣ. Wali ma yella ad tt-tawiḍ, ad tt-tawiḍ, neɣ nekk ad muɣleɣ wayeḍ. Nniɣ-ak-d, nniɣ-ak-d nekkini ḥareɣ. Sɛiɣ lecɣal wiyaḍ ad xedmeɣ. I leɛnaya-k wali ma d-tɛeddiḍ ad tt-tawiḍ ssmana-agi, pas plus. Ay fkeɣ ssmana-agi. Allah ɣaleb, d ayen umi zemreɣ ula d nekk. D'accord. Ih, ih. Aha, tura sawel-iyi-d, ay d-tafeḍ dagi, bien sûr, ay d-tafeḍ dagi. Nniɣ-ak-d ḥareɣ, ur d-tafeḍ ara. Ih, akka, ih. D'accord. Tqelleq ad ternu ma Astaɣfirullah, astaɣfirullah. Tanemmirt. Ccɣel. iyi-ɛerqent akk. Acu i k-yuɣen akka? Siwa Rebbi yeɛlemen acu iceggben. Xas kan i ddunit tettawi, kulci yesɛa ixef. Ata tettwaliḍ, takarnut teččur d akridi, iṣurdiyen ulac. Win umi nniɣ ad d-iruḥ ad yawi sya, ur d-iruḥ ara ad tt-yawi, yeǧǧa-yi-tt akkagi. Ddukit-d akk ɣef uqerru, lmux-iw tura yeṭṭerḍeq. Akridi ad yuɣal akka i d-ikcem. Bab n sya-agi ad d-yuɣal ad d-iruḥ ad tt-yawi. Ur ttqelliq ara iman-ik, ḥader iman-ik, ḥader ṣṣeḥḥa. Ih, almi ma d-teknu tseḍwa yebɛed. Meqqar keččini tzewǧeḍ, aql-ik-id s wexxam-ik. Acu ara d-iniɣ nekkini? Ku d-tuɣal ddunit ar deffir ur zewǧeɣ ara. Ula s ldin tawwurt i tayri akk ad afeɣ ad t-rreɣ ɣer lḥebs. Ur k-wafqeɣ ara, tesɛiḍ zzher di tayri. Taqcict i tuɣeḍ lecɣal-is weznen. Ahat ur ṭuqqtent ara am nettat. Akken s-inna ufennan, tiṭ d wul mxaṣamen, yerna mcuṛan. Bdiɣ ad tqelliqeɣ yid-k a Lɛerbi. Ugaɣ ayen akka i k-icewwlen d nekk i d ssebba-s. Oh, xzu cciṭan a Racid. U yerna ḥaca ass-agi ad s-yaɣ wawal-agi. Ur zmireɣ ara nekkini ad k-ttwaliɣ di liḥala-agi ad ssusmeɣ. Saɛef-iyi a Racid, ssarameɣ ur tettiɣzif ara lemḥan. Yya ad ak-iniɣ, err-as ṛṛbun i wergaz. Ad nɛawed ad tt-neldi. Aya a Racid, fkiɣ awal, aql-i ad uɣaleɣ ɣer deffir. D'ailleurs, mi akka i truḥeḍ ad d-tawiḍ lqahwa, yessawel-aɣ nemsefham di tilifun. Nniɣ-as ssmana-agi ad d-iruḥ ad yawi sya-is. Nekk ṛṛbun ṭṭfeɣ-t, taḥanut tenza. Zemreɣ ad uɣaleɣ ɣer deffir. Acu ad ak-iniɣ? Ṛṛay d ṛṛay-ik, awal d awal-ik. Aha kan, aha kan, mazal lxir ar zdat. Astaɣfir a Sidi. Ur tqelliq ara. Ay lxir ay, wellah ay lxir ay. Ma yuɣ lxir daxel n tmes, ad teḥṣiḍ amek ara txedmeḍ. Jbed-d isufa ad texsi tmes. Teffreḍ lhemm seg wul-ik. Axaṭer aql-ik ttwaliɣ, tettṣuffuḍ di ccek trennuḍ. Ayen tugadeḍ ad yili, nadi ma yella. Ma ur yelli ara, bru tiṭ-ik ɣef wayen ur nelli ara. Ṣabiḥ ay a xuya Racid, ṣafi. Qqimet-as i taluft kečč akked tmeṭṭut-ik. Ḥṣiɣ ad tuɣal ad terqiq, ad teqqers. Ugaɣ ad ṭṭerḍqen iẓuran uqerruy-iw. Ur ttnekkar ara ar temɣer-is i d-rebba s lḥif ad tt-tqedreḍ. Tameṭṭut-ik teḥyaǧ-ik, teḥyaǧeḍ-tt. Ddunit akked cciṭan ttɣurrun. Ttɣurrun a Lɛerbi, ttɣurrun. Allô? Azul a Kamal. Ça va? Alḥemdulillah. Ah, wa furgun n winnat n Farid winna, acḥal akken i tessaṭṭiḍ. Yerna ẓran nekk i s-t-izenzen, nekk d yukren. Zenzeɣ-t winna 50 melyun i s-t-zenzeɣ. Mi ata yekcem-d wejjed ma bɛeṭṭal 40 melyun. D'accord, mi k-ihwan mi. Yerbeḥ. Ad taɣem ayen yelhan, neɣ? Allô? Ziɣ a Linda. I teqrurt ur tettru ara? Ṣaḥḥit. Ihi ɣur-m ttxil. Qqim di lehna. Fkiɣ kan nečč imensi. Kemm ur ma nhedder ara, azal fkiɣ ad nečč imensi. Neɣ tebɣiḍ ad ken-ǧǧeɣ ad ruḥeɣ? A Raziqa! A Raziqa! A Raziqa! A Raziqa! A Raziqa! A Raziqa! A Racid, yeɛni ma ur tzerbeḍ s axxam, segger, segger. A Raziqa, a Raziqa i ihelken, segger. Segger, ih. A Raziqa, a Raziqa! Raziqa! Donc, kecmeɣ-d, ufiɣ-tt-id teẓẓel canapé akkagi, donc, ruḥeɣ ɣur-s, ufiɣ-tt tesɛa tawla mliḥ. Ɛerḍeɣ ad tt-id-ssukkseɣ, donc, armi tt-ṛucceɣ ciṭuḥ s waman i dduqs akkagi. Tefsex. Mliḥ, mliḥ. Aqerru-s ur zmireɣ ad t-id-ḥerkeɣ. Ad d-terra, non? Non, yerra. Madame. Sriḥ kan. Jbed, sriḥ. Cemmi, sriḥ. Ah. Ça va. Très bien. Madame. Madame. Ça va cwiya tura. Kan alim. Yella wi kem-izɛfen, yella wacu kem-yestqelqen? Tqelqeɣ, tqelqeɣ cwiya. Ɛyiɣ cwiya, madame. Maɛlic. Alors, madame, tettban teɛya cwiya. Même la tension-ines tcubb ciṭuḥ. Est-ce que yella wacu i tt-yestqellqen? D tidet a ṭṭbib. Tqelleq, tqelleq ciṭuḥ, mais awak nesɛa ciṭuḥ i. Voilà, monsieur. Bon, kif l'ordonnance, ad d-tawiḍ ddwa-yagi ad tsew. Akka ad tt-tawiḍ akkin ɣer les urgences, ad s-xedmen le nécessaire-ines. Ad d-yawi Rebbi ccfa. Acu-k? A Raziqa, acu i kem-yuɣen, acu? Ur rfiɣ targit ara s tewḥid. Xzu cciṭan, xzu cciṭan, ur ttagad, aql-i dagi, ur ttagad, ur ttagad. Ṭṭes kan, ur ttagad ara, aql-i deg uṣalun-inek i teḥwaǧeḍ. Dayen tura, ha lḥemdullah, salamat. Ara tesɛuḍ les problèmes-ik sya. Ur d-itekk ara nnfas-nnem. Ḥṣiɣ, wellah ma ẓriɣ amek ara xedmeɣ. Ad k-d-fkeɣ ṛṛay. Teqqim kan d tikti uma. Qqim ad k-ssukkseɣ deg tergalt-agi-inek. Ad thedrem, ad temsefhamem. Kul yiwen ad d-ismir ayen yellan deg wul-is. Ttxemmim ara akka i teqber. Ma yella kul yiwen di teɣmert, temsefhamem ara. Akkagi kan ara teqqimem. Win i wen-ixedmen akka, ad d-iniɣ issen-aneɣ. Wellah ma zemreɣ ad m-iniɣ acemma. Mi yiwen deg-sen ay yettbabba anda-t waya. Ad ak-d-iniɣ, win akken i k-d-innan lehdur-nni. Yeqqar ad tbeddleḍ tikli, ma ulac ad k-nɣeɣ. Mačči d yebɣa ad k-issen. Amek i s-d-yenna? Ad tbeddleḍ tikli, ma ulac ad k-nɣeɣ. Awal-agi d Ḥakim i k-t-id-yennan. Ḥakim? Anwa Ḥakim? Ḥakim, mmi-s xali, yeɛreq-ak. Asmi akken i nennuɣ i s-ssawyeɣ iruḥ-d ar dagi. Uya ddexxan i t-ittess dagi, ihlek-iyi. Nniɣ-as, ḥkiɣ-as-d, nniɣ-as belli nennuɣ, nniɣ-as ad iyi-tɛawneḍ, yenna-k ad t-nɣeɣ. Nniɣ-as ɣur-k i txeddmeḍ. Gall-iyi s Rebbi, Ḥakim i d-iruḥen i ikeyyef ddexxan dagi. Wellah, wellah ar d netta, ur yi-tumineḍ ara. Lḥemdulillah ya Rebbi, mi teskaddeb tiṭ-iw d wul-iw rebḥeɣ-t. Nniɣ-ak ur tqelliq ara, kulci ad yesɛu tifrat. Ur fhimeɣ acemma nekkini, acu i theddreḍ? Tecfiḍ asmi i d-tenniḍ awi iḍumman? Cfiɣ, ɣas ur ten-tewwiḍ ara. Beṣṣeḥ ur ten-wwiɣ ara, ma ur ẓriɣ ara ur ten-wwiɣ ara. Ur ẓriɣ ara, d kečč i yeẓran. Ḥbes. Ur ten-wwiɣ ara, axaṭer ass-nni mi d-yiɣ s abidun n yiḍumman, ufiɣ lbunta n ddexxan. Rniɣ kra n wussan mi d-yuɣ di les escaliers, ufiɣ lbunta tis snat. Ikcem-iyi ccek, ǧǧiɣ awal d-ittruḥun s axxam. Di lḥeqq-iw neɣ ala? Ḥakim ixdem-itt, nekkini xellṣeɣ-tt. Wellah ad iyi-tḍelmeḍ daki. Akken s-yenna umedyaz, ad t-idker Rebbi s lxir: "Tesḍelmeḍ-iyi ur ḍelmeɣ, ad s-ḍelmeɣ mebla lebɣi." Uh, ya Rebbi, seg-a ad ak-d-yekk lxuf, laman i d iyi-tefkiḍ, tɣib idurar. Ur k-ugadeɣ ara keččini, ad ugadeɣ Sidi Rebbi. Ayen ur yi-d-tenniḍ ara d Ḥakim s axxam? Ur yi-d-tenniḍ netta ara liḥala-nni. Semmeḥ-iyi, d tatut i ttuɣ, Allah ɣaleb, tettun akk medden. Ayen ɛerḍeɣ ad d-yini acu yerwin allaɣ-is yiwen. Times i icerren deg wul-iw bɣiɣ kan ad tečč weḥd-i, alamma ffɣeɣ ɣer tidet iṣeḥḥan. Meɛna tasusmi-nni qewwa deg thudd ar lsas. Tidet kan a Lɛerbi, ya meɛna semmeḥ-iyi, ula d nekkini ur umineɣ ad ffɣen yir yehduren-nni seg imi-k. Ula d kemm ur txuṣṣeḍ ara, ihduren i yi-d-tenniḍ sdegdigen. Hina tzemreḍ ad iyi-tsemḥeḍ. Semḥeɣ-am mi d iyi-tsemḥeḍ. Meɛna ɣur-k ur tettum mezgi d-ɛeddan. Ur ttuɣalet ara am winna ikerzen, irekkeḍ tayerza-s. Ur nestahel ara yiwet n latay tura akkagi? La, nestahel akteṛ. Kra wayen ɣ-tt-id. Kupi, umbeɛd ad k-n-ɛawdeɣ. Acu i m-d-isawalen akka? D Ḥakim, mmi-s n xali. Acu i yeḥwaǧ? Yebɣa ad aɣ-iẓer. Anda yella tura? Atan di berra, tama n wexxam. Lukan am ṛṛay-iw, anef-as ad d-ikcem, ad teẓrem acu i yebɣa. Acu twalaḍ kemmini? Nekk akken d-tenniḍ, aql-iyi ɣur-k. Sawi-yas, sawi-yas, ini-as ad d-ikcem. Ruḥ-d ihi s axxam, aql-i ad kem-ttṛaǧuɣ. Meɛna ur ttnaɣ ara yid-s. Ayen ara nnaɣeɣ yid-s? Ɣef wayen i yexdem deg-wen. Ur ad nẓer ma d netta s tidet. D netta, ɣas ur ttcikki ara wiyaḍ. Ijebbi Rebbi wayen umi nesɛi ibeggen-d kulci. Azul. Azul fell-awen. Azul. Ça va? Amek i tettilim, ça va? Labas cwiya? Wellah, lḥemdulillah, aql-aɣ nekkni am medden akk. Wa yif-it, wa yif-aneɣ. A salamat, ya tettewtem. Ah, lḥemdulillah, mi temneɛ. Ula d ccwami ulac, ça va. Nekk, a Rebbi. Nekk. Ɛṣum ccwami ulac-itent. Qwan wigi d ay yettasmen, lameɛna yezmer Rebbi i yimcumen. Wa yasmen Sidi Ṛebbi, d argaz lɛali, yestahel kul lxir. Nettnadi ɣef iḥemmel tidet. Amek a Racid, teɛǧeb-ik cwiya taddart-agi-nneɣ? Lḥemdulillah, ur umineɣ ara ad d-afeɣ Yeḥya am tagi. Ameɛna ilaq ad tecfuḍ ɣef lxir i k-texdem yelli-s n nanna-agi. Wigi ad bɣiɣ ad cfuɣ, ad ttun a mmi-s xali. Ṛaziqa, ur ttuɣal ara lehdur-nni isemmamen. Ayen ɛni sexṣer wayen akka i d-tenna? Ur d-tenni ara tidet. Yerna ḥṣiɣ ma d-ruḥeɣ nekk, ur n-irebbu ara. Win ak-ibudden i lmut ibɣa k-ineɣ, ḥaca tarwiya terwiyeḍ fell-as. Acu, acu, acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Ayen d-iḍran i Ṛebbi d Racid, d kečč i d ssebba-ines. Xzu cciṭan a yelli-s n nanna, diri-t ccek. Nekk ad xedment tixnanas-nni cfant i gahni. Cfiɣ asmi i k-d-nniɣ lukan ad d-yuɣal Ṛebbi am zik, d acu d iyi-d-tenniḍ? Anga cfiɣ nekkini? Nekkini cfiɣ, tenniḍ ma tebɣiḍ ad t-nɣeɣ. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ nekkni i ten-iwten? Wellah ad tḍelmeḍ a Yidir. Nniɣ-d ulac tidet sennig tagi. Ayen akka tettḥeqqareḍ, tezgiḍ tessuliḍ ccan n Ṛebbi fell-i. Wagi yezmer azekka ad kem-yeǧǧ ad ibeddel tayeḍ. Almi s xayma ad tafeḍ. Ad ttnadiɣ ad k-fehmeɣ, ur zmireɣ ara. Ur nefhim ara iman-is, amek ara nefhem waya? Meɛna nekkni ifelwen-a isqaɛ berra. Seg lewwi ken-ǧǧiɣ ad theddrem ur d-skecmeɣ ara iman-iw. Ameɛna aql-ik deg uxxam-iw ur tqader iman-ik, aw. Ass-a kan ur ttnaɣet ara. Kul ḥaǧa tesɛa tifrat. Ad iqader iman-is. Kečč ay ikesben axxam am wagi, ad yelli-s n nanna i t-ibnan. A bezzaf, teččiḍ kullec, steqneɛ cwiya. Oh, ɣileɣ taɣeḍ leḥsab-ik tusa-d ad d-tawiḍ ssmaḥ. Ameɛna kečč seg ma ad tnebceḍ di lhemm ternuḍ. Ameɛna kečč muḥal ara yettwaṛebbi. Si leɛqel a Ṛebbi, mačči am sin d lǧiran. Amek ara, acu n leɛqel i d-iǧǧa wagi, acu n leɛqel? S ttawil kan, oh, ay tiferrun d awaya. Kečč kcem ara iman-ik, a! Kkes afus-ik wagi ata di leɛnayt-ik, wi k-id-iwwin ɣur-s. Fkiɣ-ak yiwen n laman, lukan d-tessineḍ lqima-s, ur yesɛi ara ssuma. Tefka-yak laman, ur tessineḍ ara ad tesxedmeḍ, teččiḍ lxir, ur t-id-ḥerreḍ. Tura i k-texdem yelli-s n nanna-k, ur yak-nxedem ula d nekkni. Nekk ɣileɣ ayen akka xedmeɣ ad tefreḥ. Rriɣ-as-d argaz-is akken tebɣa. Tura terram-iyi-d taḍsa gar-awen. Nekkni nemserwi asmi d-ners ɣer ṣṣwab, kulci nufa-yas-d tifrat. Msemmaḥen am wakken ur sɛiḍ d acu i yeḍran. Keččini teffeɣ fell-ak liḥala-yagi, ha? Aha kan ay uccen, ha? A widak, qader iman-ik, tissin acu ara thedreḍ. Aya ad yehder, ur tessineḍ ara ad thedreḍ, ur iliq ara akkagi. Ad semǧaddayen di lḥaǧa tesseɣzaf fell-as. Lukan nehder sya, mačči akken axir. A Ḥakim, tḍimeḍ, ḍleb-as ssmaḥ ad nefru. Ha? Ssmaḥ? D ayen ur d-nḍerru. D ayen ur d-nḍerru. Kerheɣ-k, kečč i sebba lmeḥna-inu. Sers ajenwi-nni a Ḥakim, di twanek ad txedmeḍ. Xzu cciṭan a Ḥakim, di leɛnaya-k, sers ajenwi-nni. Awi-d a Ḥakim. Aẓ akina! Aẓ akina! Diri-tt yeɣs ara tuɣaleḍ. Aẓ akina ajenwi! Ad tenɣeḍ yelli-s n nanna-k seg wul-ik? Nniɣ-awen, ad ken-nɣeɣ ad henniɣ. D ayagi i k-ixuṣṣen, ṛwaḥ, aql-i, ewwet, aha, aql-i. Ṛaziq, acu i kem-yuɣen, acu i kem-yuɣen? Ur ttqerrib ara ɣur-s, izmer ad kem-id-iwet. Ṛwaḥ, ɣeṣb-d tikli. Ama Xedmeɣ. Ḥṣiɣ d tawaksa n leqder. Di leɛnaya-twen ma ur tsemḥem, semḥet-iyi kan. Nekni si lǧiha-nneɣ ssmaḥ, tesɛiḍ acu yellan. Suffeɣ-iyi leɛqel ddunit-agi akked cciṭan. Semḥet-iyi kan ɣef wayen i wen-xedmeɣ. Ur ttarra acemma s ul-ik. Aql-aɣ am atmaten. Ǧǧiɣ-awen lehna, ara rebɛa wussan ncallah. Ncallah. Attan teffeɣ salamat. Ihi mi temsamaḥ. Acu tebɣiḍ deg wul-ik? Mačči d cwiṭ i yexdem, ɣas akka d mmi-s xayu, ur s-ttakeɣ ara laman. Ɣur-m ad tettuḍ, mmi-s xayem aql-ikem-in d ttebbita. Ur t-nekkareɣ ara, ula d nekkini d yelli-s n nanna-s. Meɛna ɣef wayen akka i yexdem, i s-iqeṭṭeɛ ɣef uxxam-nneɣ. Yella ṛṛay wayeḍ ma tqebleḍ. Ssmaḥ ad s-nsemmeḥ, meɛna netta deg umkan-is, nekkni deg umkan-nneɣ. Ur d-ittuɣal ara ad d-izar dagi am zik. I wakken ad nkemmel tiẓeṭ n wussan, ilaq ad yili laman gar-aneɣ, ad nettemcawaṛ. Semmeḥ-iyi ad awḍeɣ ɣer texxamt n Racid. Mazal uɣiɣ ad fkeɣ yaman win yeččan deg idrimen. Ḥaca n iɛeddan ifat. Kullec ḥkiɣ-ak-t-id. Ṛebbi ma ur tsemḥeḍ. Acu ara k-iniɣ? Ur teqqim ara kan di ssmaḥ tura. Teḍlem-aneɣ mliḥ. Teksam igan. Normalement, akken ibɣu iḥayen nesɛa problème gar-aneɣ, ur d-yewwi ara iḥayen uḍar tiyita-agi. Tiyita diri-tt. Di leɛnaya-m ur yi-d-tceggɛeḍ taqurut-nni, iruḥ lḥal d tameddit. Ṣabeɣ, la ṣabeɣ. Wellah, akken icid Ṛebbi, wi ufiɣ-tt ma ẓriɣ acu yeḍran yid-i. S wannect-agi i yelha, ur yesɛi ara ddɣel deg wul-is. Wellah, am akka helkeɣ aṭas n say lemdeɣ. Am akka d-tenniḍ, ilaq ad ǧǧeɣ s lḥeqq-iw. Times ma tecɛel, ilaq ad s-rnuɣ l'essence. Ihi akka, ihi ceggeɛ-d taqurut-nni, ɣur-m ad tettuḍ. Ruḥ. Acu tenniḍ di lmaɛṣara-agi? Ad ayen igerrzen. Kun akin ad tt-nexdem akka, acu ara tiniḍ? Acu ara k-iniɣ, axeddim n lmaɛṣara yewɛer mliḥ. I tura ini han izga yewɛer. Meɛna ma nemsefham neddukul, taɛkemt ẓẓayen ad tifsus. Acu ara k-iniɣ, ccɣel-agi textareḍ d ayen ḥemmleɣ. Meɛna, acu n meɛna, yerna ad takreḍ aḍar deffir? Wellah ma ẓriɣ. Asmi d-tusiḍ ɣur-i, nniɣ-ak ad k-ɛawneɣ. Nniɣ-ak kan efk-iyi ciṭuḥ n lweqt. Ata yewweḍ-d wass. Txedmeḍ-iyi lxir ɣef lxir. Ncallah ur ttiliɣ ara seg wigad i tidet. Wagi d lxir Rebbi. Nxeddem-it i netta. Ncallah ad ɣ-iweffeq ad nexdem ḥaǧa. Ad nesfaydi nekkni, u ad sfaydin wiyaḍ. Tura aql-i ttḥulfuɣ ners-d s annar. Ad nebdu leqdic aṣḥi. Wagi d leqdic amezwaru. Mazal, mazal leqdic wis sin. Ncallah ad naweḍ ɣur-s. Ncallah. I tura teɛjeb-ik liḥala-agi ideg telliḍ? Am melmi akka teqqimeḍ akka, ur tbeddiḍ ara. Acu i tebɣamt ara ɣur-c? Ila tekksem-iyi apursyu, tekksem-iyi ssuq n wexxam, acu teḥtaǧemt ara ɣur-c? Ɛni ur k-id-tuɣeḍ ara fell-i? Kečč i d-yeǧwen lhemm s ufus-ik. I lukan tḥerriceɣ, ur k-ttakren ara afurgu n 90 melyun. La, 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 la. Acu teḥtaǧemt tura ɣur-i? Tebɣam ad ḥaǧreɣ neɣ ad nɣeɣ iman-iw? Nekkini bɣiɣ ad tettuḍ ayen iɛeddan, ad tekkreḍ ad tecbuḍ tizyiwin-ik, i wakken ad txedmeḍ ɣef yiman-ik, ama d nekkni ass-agi i nella, azekka ulac-aneɣ. Ɛyiɣ. Ruḥ ad truḥeḍ d tameddit, ruḥ. Ad kemmleɣ taberwiṭ-agi ad ruḥeɣ, ihi. Dayen, d axeṣṣar, ruḥ terwiḥt. Ruḥ ad truḥeḍ bac ad txedmeḍ si ṣṣbeḥ arma d lmeṣṣa. Fahmeḍ? Tuxelleṣ ɣef 8 swayeɛ, xdem kan 8 swayeɛ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ya. Ulac aɣilif. Lḥemdullah, mazal irgazen i yettɛawanen wiyaḍ. Win ay d-yinin ad ad cerkeɣ yid-sen kan lmanṣara-agi, ur ttamneɣ ara. Ad s-xezreɣ am ciṭ. Meɛna yumeṛ a Sidi Ṛebbi sahel. Ça va Katia, amek tettiliḍ? Ur yuɣ wara, labas? Lḥemdullah. Acḥal aya ur d-tessawaleḍ ara. Ḥsiɣ d Fransa tdawiḍ, yaxi ça va, labas? Lḥemdullah. Di leɛnaya ma d-taseḍ si Fransa ar tmurt, di leɛnaya ma ur d-tɛeddiḍ ar dagi ar ɣur-i. Ṣaḥḥit. Tanemmirt. Qqim di lehna. Anta akka i m-d-isawlen? D tameddakelt-iw Katia. Acḥal aya ur yi-d-tessawi ara. Ɣer wehda mi yi-d-tessawi. Meskint tekfa-d leqraya-ines tehlek. Truḥ ɣer Fransa bac ad tdawi. Ɣef wakken d-teḥka, mačči d ayen i yewɛren i tehlek. Teḥya. Meɛna asmi kan ur ttɛeṭṭileɣ ara ad n-aseɣ ɣer tmurt. Sliɣ melmi akka s-teqqareḍ ma ad d-tasem ad d-ɣer. Ayɣer bɣiɣ ad d-aseɣ ar da? Ssarameɣ ad tili d tanṣibt n Racid. Neɣ akka? Acu ara d-am-iniɣ? Taqcict ur tessineɣ ur d iyi-tessin. Amek ara nemyezwaǧ? Raziqa, tameddakelt-agi-inem tenniḍ tehlek. Ɣur-kem kan ad d-yekk lxuf si laman. Lukan ḥṣiɣ taqcict-agi ur teḥya ara, ur zmireɣ ara ad skecmeɣ iman-iw di tigad-agi. Nekk armi ẓriɣ belli taqcict-agi teḥya, ur ẓriɣ d acu lehlak i tesɛa i iweɛren. D atebbet kan i kem-tebbteɣ, axaṭer timsal-agi weɛrit. Wellah ma tendemmeḍ a Racid, taqcict-agi d yelli-s n tfamilt yerna teɣra. Uma d tayi tili yendin. Atan teḍmen-k. Qeddem ar zdat ur ttagad ara. Aql-i yid-k a Racid. Lukan i ken-id-ifka Ṛebbi ur ẓriɣ ara amek ara teḍru yid-i. A wen-ibarek Ṛebbi. Ncallah ad naweḍ ar lmerɣub-nneɣ merra. Win i yessnen Ṛebbi di tegnit n littaɛ, muḥal ad t-ittu di tegnit n lḥers. Ncallah ad kfun yir wussan.